Diyos maray na hapon, pangiramdam po sa mga deboto ni San Judas Tadeo na sa paglaog sa simbahan asin pag-attende kan banal na misa, paki-off o ilaag po sa silent mode ang sa inyong mga cellphone. Likayanan paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante orog na po sa Santa Misa. Mantinuron ta po ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin orog pa sa selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod na po ang gabos para sa Orasyo Emperata. Sa ngaran ka nama, pati na naaki, patin kang Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi an samong mga puso. Sa pagpapasalamat, ulikan mga lasan kan sa imong nilalang, hulikan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mapangaipudigdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako, may na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na para ataman kan sa imong nilalang, day minasabotan asin nautoban sa imong kabuutan at amanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong masalanggibo, asin ngonya na mamatay an mina ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagosan labi-labing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtukang bulkan na siniba pang manatural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrogaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tao. Antabayan mo kami magtalubo na maging maresponsableng para ataman kan sa imong nilalang, asin mga matinabang na para surog kan kapang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka na mapatinan aki, pati kang Espiritu Santo. Amen. Matukaw mo na po. Matindog na po sa pagpuon. Alwan magarawin naman dyan, palanan ka, damulang biyayang pangako niya, nagsirap na. Damulang biyayang
Sa ngaran kanama, kanaki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an pagkamuot kan Dios Sama, an biyaya ni Kristong kagurangnan, an balaog kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Ako untan sa tuyang mga kasalan, tanganing magi kitang maninigo sa pagdolot kan misa. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan. Asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa kabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang na ako'y pamibi sa kagurangnan ng Diyos. Maherak manlugod sa tuan Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tuong kasalan, darahon kita sa buhay, na daing kasagkoran. Amen. Amen. Kagurangan, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa daga katunilongan, sa mga taong marahayan buong. Inoo maumika, inurugyaw ni ika, sinasamba ni ika, pinapamuraway ni ika, pinapasalamatan ni ika, ulikan dakulang mong kamurawayan. Kagurangnan na Diyos, Haring langit nun, Diyos amang makakamay. Kagurangnan aking butong Jesucristo. Kagurangnan na Diyos, Cordero kan Diyos, akitan naman. Ika na nagpapala kan mga kasalanan binaban. Kahiraki kami. Ika na nagpapala kan mga kasalanan binaban. Ako ay sa mong pakimahera. Ika na nagtutukaw sa to ka namang kahiraki kami. Tayo kasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urok kalangkan. Jesu Kristo kalibag, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan ng Diyos Ama. O Diyos, danay lugod na magrukyaw sa imong banwaan sa binagong puso nin pagkaaki, tanganing ang nag-uog mangunian sa pagbalik sa iya, kan kamurawayan nin pag-ampon, maghalat lugod kan aldaw nin pagkabuhay liwat, sa paglaom kan tunay na kaugmahan, huli ki Yesu Kristong kagurangnan niyamo sa imong aki, kaiba mong nabubuhay asin nagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturya kan tataraman. Pinapagiramdam ni Pedro ang mga Hudiyo na si Kristo iyon aki kan Diyos, alagad sa indang pinagadan,
An sa iyong pagkabuhay liwat, iyo an pagpahiling kan kapangyarihan ng Diyos. Himateo niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Nagsabi si Pedro sa katabuhan, ang Diyos ni Abraham, ni Isaac, asin ni Jacob, ang Diyos kan sa tong mga magurang, pinamuraway ang surugoon niyang si Jesus, na sa indong ipinasaluib, asin pinagnigaran sa atubang ni Pilato. Pagdesisyon kaidto na siya butasan. Kamo pignigaran nindo ang banal asin suripot, hinagad ang paragadan na iduhol sa indo, asin ginadan ang kagibukan buhay. Alagad binangon siya kan Diyos, hale sa mga gadan. Asin kami mga saksi. Ngunyan mga tugang, aram ko na nakagibo kamo kaidto, unong kandai pagkasabot. Siring man ang sa indong mga poon, alagad siring inutob kan Diyos, an kaidto pa niyang irinukyaw sa nguso kan mga propeta, na an sa iyang Mesiyas, Matius. Kaya magbakli kamo, asin magbirik, tanganing maparaan sa indong mga kasaalan. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan ipahiling mo sa mo an sa imong lalawgon. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo an sa imong lalawkon. Nagaapod ako, simbaga ako, o Diyos kan sa kong kasuriputan. Sa kahorasaan, pinagianan mo ako. Kaugayi ako, dangugaan sa kong pamibi. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo an sa imong lalawgon. Aramo nindo na pinalain kang kagurangnan an sa iyang deboto. An kagurangnan madangog, pag-apod ko sa iya. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo an sa imong lalawgon. Dakul ang nagsasabi, si Isay ang mapahiling sa mo nin karahayan. Pasira nga sa mo an ilaw na iyo an sa imong lalawgon, kagurangnan. Tinawan mong kaugmahan an sa kong puso, urog kikan magsagana ang trigo ninda sa kaarak. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo an sa imong lalawgon. Sa katuninongan, paghigdang gayo, mapapaturog ako. Taika kagurangnan, ikasana ang nagpapatiwasay sako. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo an sa imong lalawgon. An pagtubod kay Jesus, iyo an magdadara sa to sa Diyos. Iyan ang pinapahayag sa to ni San Juan. Himateo niya to ani kaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Juan. Mga aki kong padangat, ini sinusurat ko sa indo, tanganing dai kamo magkasala. Alagad kun may magkasala, igwa kita nin Paraklito sa Ama, si Jesucristo na suripot. Siya ang paumay buot para sa satong mga kasaalan, bako sana para sa to, kundi man para sa bilog na kinaban. Digdi naaaraman ta na medbid ta siya. Kung inuotob ta ang sa iyang tugon, ang nagsasabi, mibid ko siya, na dai nag-uutob kan sa iyang tugon putikon, asin mayo sa iya ang katotoohan. Alagad ang nag-uutob kan sa iyang tataramon, totoong nalubosa sa iya, ang pagkamuot kan Diyos. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Alleluia. Alleluia. Ikaw kagurangnan, ang dalan, ang buhay, asin, katotohanan. Alleluia. Ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo susog ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Ang duwang disipulo isinaysay man ninda ang nangyari sa dalan asin kun paano ninda namidbidan si Jesus sa pagbaakan tinapay.
Mantang nagtatarampasinda kaini, siya tuminindog sa tahaw ninda asin suminabi sa inda, an katuninongan mapa sa indo. Nasustuhan sinda asin natakot. Naguhona na espiritu ang nagtatanaw sa inda. Nagsabi siya sa inda, taano ta napupurisaw kamo? Taano ta nagkakaigwang mga pagduwa-duwa an sa indong puso? Hilingaan sa kong mga kamot, asinan sa kong mga bitis. Akong gayo ini. Do tanindo ako, asin hilinga. Tan espiritu mayo nin laman, asin to lang. Siring sako na natatanaw nindo, igwa. Pakasabi niya kaini, ipinahiling niya an kamot sa kaanbitis. Mantang dai pa sinda nakakapagtubod huli sa kaugmahan, mantang nagngangalas pa, nagsabi sa inda, igwa kamo nin makakakan, dinarhan siya nin sarong kaputol na inasal na sira, kinuha ini sa atubang nindas siya nagkakan. Nagsabi siya sa inda, iyo ini ang mga tataramon ko na sinabi ko sa indo kan yaon pa, kan ako yaon pa sa indo. Kaipuhan mautob ang gabos na nasusurat sa tugon ni Moises sa mga propeta, asin sa mga salmo dapit sako. Dangan binuksan niya an sa indang mga isip sa pagsabot kan mga nasusurat. Nagsabi siya sa inda, siring na nasusurat na magtitios ang Kristo asin mabubuhay liwat hali sa mga gadan sa ikatulong aldaw asin ihaharubay sa ngaran niya ang pagbakli para sa kapatawadan nin mga kasalan sa gabos na nasyon. Puon sa Jerusalem, kamo mga saksi kaini. An maray na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Diyos maray na hapon sa indugabos mga tugang. Diyos maray na hapon man. Mayo da po ninduwang tawo na eksaktong parehas. Minsan nga ni an inaapod tabaga pong identical twins. Bako man talaga eksaktong parehas. Ninulitaan lambang tawo talaga magkaiba. Every human being is unique. Alagad mga tugang, sa modernong panahon tangon yan, dakol na an advancement kan siyensya. Asin ini pong mga modernong siyensya sa ngunya nagsasabi na posible na daapo na magkaigwanin eksaktong parehas na tawo. Lalong-lalo na po itong mga advocates kan inaapod tang science of cloning. Nagsasabi na ang tawo daapo pwede nang i-duplicate. Human organs and tissues can be duplicated. Human DNA can be duplicated. So therefore, ang tawo pwede nang i-duplicate. So through the science of cloning, possible na magkaigwanin eksaktong parehas na tawo. Iyo yan ang pigtataramkan, science of cloning. Well, dakulo na bagay sa kinaaban ang pwede mong gibuhanin duplicate. Ang liyabin hindo, may duplicate. Ang mga legal documents ta, igwang duplicate na copies. Ngunyan, madali unang mag-clone ki cellphone. So may luma kang cellphone, ang gabos na yaon sa cellphone, gusto mong ipabalyo sa bagong cellphone. Cloning naman na napod ninda. Eksakto, gabos na data na yaon duman sa balyo mong cellphone, nakakabalyo man sa sarong cellphone, eksakto. Alagad mga tugang mapapadapit sa tawo, may sarong bagay na nalingwan ining science of cloning.
Totoo gayod na ang human organs and tissues pwedeng i-clone, pero bako po possible na i-clone ang kalag. Nobody can duplicate the principle of life and the individuality of man, which is the human soul. So, the soul cannot be duplicated. Dahil pwede pong i-clone ang kalagkan tao. Siguro, iyan na sabi ko nga ni, ang human organs ta pwedeng i-duplicate. Pero dahil po, kaya kan science of cloning na i-duplicate ang satuyang kalag. Namumutang ko mga tugang, ang lambang tao kumpwesto nin hawak asin kalag. Kung hawak sana, an apod nindo kaan bangkay. Kung kalag sana, baad apod nindo iyan na multo. Ang pig-aapod na tao, kumpwesto pirmi kanduwang ini, body and soul. And dapat dapo, dahil kita dahil pigda-dichotomize ang duwang bagay na ini, ang duwang aspetong ini, ang soul, buda ang body kan tao, ninulit akon, human person ang pag-uurulayan ta, ang duwang ini, pirming magkaiba. They are intimately linked with each other. Ninulit akon, mayo ang saro, dahil mo pwedeng apodon na tawo ang sarong linalang. Namumutang ko mga tugang, ang satuyang kagurang na si Hesu Kristo, saro siyang tunay na Diyos, saro man siyang tunay na tawo. Anbot sabihon po kaini, bako man siya 50% na Diyos, 50% na tawo. Bako, He is 100% divine, and He is 100% human. Iyan ang misteryo sa persona ni Kristo. Asin bilang tao, arog ta, igwa man siyang hawak asin kalag. Ninulitanag isang tao na arog sa satuya. Namumutang ko mga tugang after the mystery of the resurrection, kan si Kristo nagpahiling sa mga apostol niya, kung nagdangog ka mo niyan sa binasang Santo Ebanghelyo, asin kang nahiling siya, nagkatarakot sa mga apostol, paguna ninda sarong kalag ang naiiling ninda, taaram ninda gadana ang kagurangnan. Kaya ano ang sabi ni Kristo, dahil ka mo matakot, ang naiiling nindo bako kalag, kaputin nindo ako, dumuot ka mo sako, sabi ni Kristo. Pigprubaran sinda sa inda na siya igwanin hawak. Kaya saro siyang tawo, bako siyang kalag sana, o bako siyang bangkay sana. Saro siyang kumplitong tawo na may hawak asin kalag. Kaya nga ni, pinahiling niya sa iyang mga kamot, asin sa iyang mga bitis. Asin tanganing makumbinsir ng gad siya, sinda, na siya tawong totoo na nabuhay liwat, huminagad pa siya nin kakanon. Igwa ka mong kakanon, kung nagdangog ka mo kasubago sa binasa, asin tinaawan siya ninda nin sarong kapidasong sira, nagkaon siya sa atubang ninda. Namumutang ko mga tugang, ining gospel na ining binasa ta sa ngunian, saro po ining pagpahayag sa satuya gabos, na ang pagsambata sa persona ni Kristo, dapat bilang sarong Diyos, asin bilang sarong tawong totoo. Pigre-reject po kay ni supig aapod na spirit and body dualism. Ninulita si Kristo, kan siya nakipagrelasyon sa sato, nakipagrelasyon siya bilang tao. Hawak asin kalag. Mga tugang sa satuyang panahon sa ngunian, dakulon ang mga tao na pigi-spiritualize ang mga bagay-bagay sa satong pakipagrelasyon sa Diyos. May mga tao na gusto nindang pagbangaon o ipag-separate ining spiritual Jesus and physical Jesus. Gani magkaiba ining duwa sa paghiling kanibang mga tao.
Ano ang katuyuhan kung nata si Kristo nagtugdas nin mga sakramento, asin itinao sa tuan banal na kasuratan? Ang katuyuhan kay ni mga tugang tangani na magkaigwanin physical and material aspect ang presensya niya sa kinaban. Ninulit kang suminakat na kaya siya sa iyang ama. Baka kaya isipon ta na physically and materially, bakutan na siya kaiba. Gani spiritually na sana. Alagad sa paagi kan mga sakramento kan simbahan, lalong-lalo na po ang banal na Eucharistia, ang presensya kan Diyos, pisikal man giraray, sa paagi kan tinapay, asin arak na inaako ta sa laog kan Santa Misa. Ang tataramon kan Diyos, nadadangog taman giraray, sa paagi kan pagproklamar ka ini, kan banal na kasuratan sa laog kang liturhiya kan simbahan. Sa madaling sabi, si Kristo nakikipagrelasyon sa sato, bakusan na sa spiritual level, alagad padagos manggirari siyang nakikipagrelasyon sa sato on the physical and material level kan buhay ta sa kinaban. Mga tugang saro gayon ining pagirumdom sa satuya gabos. Dakulon ang mga tao na dahil na nagralaog sa simbahan, na nagpaparahiriling na sa naki-online mass. Mga tugang, an online mass, bako maninimaraot, pero intended kaya iyan sa mga naghihelang asin gururang na. Gustuhon ta kaya na online sa nata, gari, ba ihuga ka na ngayon magpasiring sa simbahan. An importante ngayon, nagpapangadji man ako, dahil balik kung dahil na naglalaog sa simbahan, pero nag-online mass man ako. Dahil balik kung ako dahil na nag-aako kan banal na komunyon, pero pirmi man ako nagpapangadji. Dahil balik kung ako dahil na nagkukumpisal sa padi, ta ako man naghahagad kitawad sa Diyos, direkta ang paghagad kitawad sa Diyos. Iyo po yung pagsasabi ko na purely spiritual ang pakipagrelasyon kan iba kay Kristo. Nalingwan ta po, may itinugda si Kristo sa simbahan ng mga sakramento, tanganing igwang physical and material aspect ang presensya niya na dapat pig-aako taman. Mas nagiging kumpleto po ang pakipagrelasyon ta kung bako sa naon the spiritual level, kundi siring man ining aspeto kan material na presensya kan Diyos sa tahaw niyato. Deta po paglingawan, pinag-identify nga ni baga ni Kristo ang sarili niya sa mga kasaradayan. Sabi niya nga ni baga, whatever you do to the least of your brothers and sisters, you do unto me. Sa madaling sabi, ang presensya kan Diyos, bakusan na nga niyaon sa mga sakramento. Minsan sa presensya kan mga pobre, kan mga naghehelang asin kan mga kasaradayan, yaon dyan ang Diyos, physically present sa persona kan mga tao na nangangaipo sa kinaban na dapat ang tabangan. Mga tugang, iyo po iyan ang magayono na pangapudan sa sato kan gospel, kasin kan liturhiya, kay ni pong ikatulong Domingo kan pagkabuhay liwat. Nalugod ang satuyang pagtubod, asin pakipagrelasyon kay Kristo, lugod igwanin physical aspect, siring man igwanin spiritual aspect, tanganin nagkakaigwa kita nin bilog na kabanalan. Ini pong tendency kan mga tao na i-dichotomize ang persona ni Kristo. Nugad pig-apply taman ini sa buhay ta. May mga tao na pagmati ninda separated ang sa indang physical life sa indang spiritual life. May mga tao na naguhuna na ang importante, ako nagpapangadji, ako may pagtubod sa Diyos. Minsan ano ang gibuhon ko sa lawas ko, ang importante, so pagtubod ko sa Diyos. Dakulong baka po ang mga Katoliko na naglalaog man kuta sa simbahan ng pagdomingo. Naglalaog sa simbahan, nagpapangadji, and they want to be identified as Christians.
and followers of Jesus. Pero, dahil nagbabarago kan sa diri, nai-involve sa corruption, nai-involve sa mga immoral relationship, ang iba nai-involve sa manlain-lain na mga illegal activities, dahil naghihinguwa na magbago. Sa madaling sabi, so physical and material aspect ang buhay ta, dahil naka-align sa satuyang spiritual life. And sa pagmati ka niba, that's okay. Ta iba man nga so spiritual life ko, iba man so sa kuyang physical life. Nasa sala po kita. We are but one human person na ang duwang ini po dapat magkasaro, dapat united. Siring man baga po sa satuyang pakipagrelasyon sa kapwa, minsan kitang mga tao nahuhulog kita sa paghuhusga. Piguhusgahan mo ang kapwa mo base sa nasa externalities o sa naiiling kan mata mo, nagiging judgmental ka. Minsan nga ni day mo talaga aram kung ano ang namamati niya. Minsan day mo talaga aram kung ano ang nasa isip niya. Day mo talaga sa midbid. Pero nung nagiging judgmental kita, asin ang pigbabasihan ta sana, so externality, so naiiling kan sa tuyang mata. Sa liwat, nasa sala kita. Ninulita ang tawo, bako sa nang kumpwesto nin hawak or externalities, igwa kita nin isip, igwa nin puso, asin buot, asin igwa kita nin kalag. Namumutang ko mga tugang, iyo po ini ang pangapudan sa sato, kang liturhiya ta sangunyan, iniimbitaran kita na maging banal. And sabi ninda, holiness is wholeness. Ang tunay na pong kabanalan, bakong partial sa ng kabanalan, kundi itong kabilugan kan pagkatawo. Ang hawak asinan kalag, dapat anduwang ini imwelto sa kabanalan. Kung kita po nag-aataman kan sa tuyang hawak, dapat ang kalag pig-aataman man. Kung ang hawak naggagayon, dapat ang kalag naggagayon man. Dapat ang kagayunan kan hawak reflection sana sa kagayunan kan kalag na igwa kita. Sa padagos sa pong paglakaw sa ibabaw kan kinaban, iyo po ini ang pangapudan sa sato. Sabi nga ni Saint Irenaeus, the glory of God is man fully alive. Ang pinakahalangkaw da pong pag-umaw sa Diyos, nakitang mga tao magkaigwanin kapanuan kan buhay. Asin paano ta makakamtan ang kapanuan kan buhay? Kung ang satuya da pong ang duwang aspetong ini, ang espeto kan spiritual asin physical, parehas nagiging banal, asin nagiging matanos sa mata kan Diyos. Ninulit akon, nagiging tunay kitang banal, diyan ta po makukuha ang kapanuan, ang katuninongan na pinagmamawota sa padagos ng paglakaw, pasiring sa satuyang langit no naharong na inaapudan sa sato kan Diyos. Sa ngaran ka nama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit, asin kan daga, asin ki Heso Kristo, aking bugtong niya, kagurang nanta, ipinangida mo di kan Espiritu Santo, namundag ki Berhen Maria, pinasakitan ng panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan, asin inilubong, humililig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuukan Diyos amang makakamahan, hali duman mabalik sa pagkukom sa mga buhay, asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa paropakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. bilang mga kaayon sa simbahan, mga saksi kita sa Diyos na nagtatrabaho sa kinaabahan, maghagad kita sa Ama, na warasan kita kan gabos na kaipuhan sa pagpalakop kan maray na bareta. Ang simbag po, kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang simbahan padagos na magtaong liwanag sa pagtabang sa mga taong yaon sa kadikloman na makamidbid ni Kristong nabuhay liwat
andalan, katotoohan asinan buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang sa tuyang pagkabuhay, maging tunay, asin buhay na tanda, asin katuninongan, asin kaugmahan, tanganing huli sa to, si Jesus mamidbidan kan iba, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing mag-ako kita kang kusog na magpatawad sa mga nagkasala sa to, asin kang grasya na diinanggad magrimpos ning kulog buot, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagsasakit, mga inaapi asin, mga nagyehelang, makakuanin tabang asing kusog buot, na dainanggad sila mawara ni paglaom, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan makisumaro na sa katuninongan ni Kristong nabuhay liwat, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Hinanyuga kagurangnan ang samuyang pamibi. Inuumaw mi ka hulikan sa imong biyaya nin katuninongan na dai ikakataukan kinaaban. Magdanay lugod kami sa katuninongan, hulikan samuyang pagmidbid ki Jesus bilang kagurangnan kan samuyang buhay. Siya na nabubuhay as nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ai kaming idodolo, kundi sa mong pagkamuon, ang bilog niya mong buhay, kalingkasan. Ako aman kagurangnan, iningatam niya mong unyan, dugod maging tantanin kaligtasan para sa samo. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ansako an sa indong atang, ako on man kan Dios na makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kamawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Namimibi kami kagurangnan ako on mo ang mga atang kan mga nag-uukmang simbahan asin sa iya, na sa imong tinawan kan dahilan, kan siring kadakulang kaugmahan, warasan mo kan bunga, nindaing sagkod na kagayagayahan, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamanasin daing kasagkoran, uli ki Kristo sa mong Pasko ay dinulot na sakripisyo. Dahil siya naguntok sa pagdulot kan sa diri para sa mo, at angani danay na sinusurog kami sa atubang mo, idinulot na sakripisyo dain na siyang unyan magagadan, ginadan, siya danay na buhay. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugman kamo sa bilog na kinaaban, pati ngani ang mga langit no na bertudes, ang mga angheles na potestades nag-aawit kan himno kan sa imong kamurawayan. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos din mga hukbo, ang langit asin daga, panokan sa imo, kamurawayan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan.
Paladan minaligdi, sangaran kan kagurangnan. Usana, usana, sa kaitaasan. Usana, usana, sa kaitaasan. Usana, usana, sa kaitaasan. Kagurang nani kananggad an banal, urabod din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kan ambon kan sa imong espiritu tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay. Pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, magkakan ka ini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man baka pamanggi, pagkuan niya manin kalis, iraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, mag-inom ka ini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asindanay natipan, napapabuloson, para sa indo, para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagalan mo kagurangan, ipinapamareta mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sagod na ikamagdatong. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan, pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Ama, girumduman sa imong simbahan sa bilog na kinaban, papagdanaya sa malodok na pagkamuot, kay bakan sa mong Santo Padre na si Francisco, kan sa mong obispo si Joel asin kan gabos na mga padi. Siring man girumdumasa sa imong pagkaherak, an samuyang mga tugang na nagturog sa paglaom kan kaligtasan, asin an gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Birhen na inakan Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, nakadtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, sa iya, sa kaiba niya, asin kan Espiritu Santo. Yaon sa imo Diyos na makakamhan, an gabos na kaumawan asin kamurawayan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magpamibi. Sa langit, abanalon, ang ngalan mo. Magkatungan,
Ansa mong kakanon sa roaldaw, itao mo sa muyang unyan. Asing patawanon mo kami sa samong mga kasalanan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asinare kami pagdarasa kundi agawa kami sa Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niyamuan katuninongan, tanganing sa tabang kan sa imong pagkaherak. Makalikay kami sa kasalan, mantang kami nagahalat, kan pagdatong ni Kristo sa muyang paratubos. Ulita sa imong kahadean, asinan ka pangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurang nani ka na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, katuninongan itinatao ko sa indo, are paghilingan sa mong kasalan, kundi ang pagtubod kan simbahan. Papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita nin katuninongan. Cordero ka Diyos na nagpapala kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Cordero ka Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Cordero ang Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami. Uyan kordero kan Diyos, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong. Alagad magtaram ka sana silang sa kung kalag, maooman. At amanon malugod kita kan hawak asin kan dugo ni Kristo sagud sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo,
Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi, ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko, na sa paagi kan mga kamot nin padi, na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Pagkamot na nagdaranin ka to ninongan. Ansa kong tataramon, olay ning Diyos na kagurang na. An katawhan makakaarang pagkamot iyo ang dahilan. Siya ang kagulangan, nagdarakan katotohan. Siya ang paglaom, pagkataunin gusto masibuhan. Siya ang kagulangan, nagdarakan katotohan. Magkakaiga po ni second collection para po ini sa pagmantenir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon yato sa mga misa kanakaging Sabado asin Domingo nag-abot po sa 36,396 pesos and 5 centavos. Ang naambag niyato sa siring na oras na misa iyo ang 2,590 pesos and 80 centavos. Ang second collection nakabot man po sa 7,470 pesos and 20 centavos para po ini sa Pro Seminaryo. Sa Abril 20 aldawnin Sabado, ang Vicariate of St. Raphael kaibahan sa tuyang parokya magkakaga po nin Baklay Jubileo 2024. Matiritpon po sa St. Padre Pio Parish Shrine sa Rawis sa oras na 4:30 pagkaaga. Asin susundaning Jubilee Walk pasiring sa Our Lady of Salvation Statue sa Tamauyan. Asin susundan man po inining Santa Misa sa oras na 6:30 pagkaaga. Iniimbitaran po kamo na sa nasabing aktibidad asin magsarabay sa pagbaklay. Siring man, available na po ang 12 inches na imahe ni San Judas Tadeo on Year of Participation t-shirt asin St. Jude t-shirt sa Satuyang Parish Office. Maot may ban pong pasalamatan ang mga nag-donate ka na kaaging semana. Mga anonymous, duwang 1,500, tulong 500, 200, donation through GCash 1,850, Bitangkor and Baldon family 1,000, Morcoso and Adriano family 1,000. Diyos mabalos po. Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami kaugaying hilinga an sa imong banwaan asin an pinagkanigo mong mabago
kan mga danay na misteryo, warasan mo magkamit kan pagkabuhay liwat, kan da imatunaw na laman na papamurawayon, huli ki Kristong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo gabos kan Diyos na makakamahan, Ama, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos nan misa magdanay malugod kita sa pagkamuot ki Kristo. Salamat sa Diyos. Ayaw ihayag purin siya, at ating ibunyag awitan siya. Pagliligtas ng Diyos na sa krus ni Jesus, ang siyang sa mundo ay lumos. Langit at lupa, siya'y papurihan, araw at